Mbiyabana wano manchu muri Ndizi TV andonse sobedana ni mambenge to konyana nda sembeo ndo kabiri na lakini wana mtu arachenjiria kega bagani bachire sare na ramotebera timoka sinini wana bagani bachira se student and bano mambia tura kwanira mange igoro yensi yeito ya Kenya tumurekere chi county tumurekere nensi yeito ngakiera bande badana yesire kugurocha bande badana yambuyere gatokorna bono bombo asimiro moja mboro bombo Kenya kwanza mboro bombo mbore bakorna ensembuyere abandi barana mbobere bando tumurekera simambi yabo neturarana ki araliale kana nyorina barayiga igase studio batotebi birengere byabo abonyana bato konyire birengere mawasa yaba Kenya babata mange doroji financial bill nigo ya sira ba Kenya motwe mangana nyebango abandi ko mojibare serikali ya Kenya kwanza abandi ko abari ngwere na bara CG street torigereria yo mange no yini kisem yidna butokurina chia konyirwe gose pado tukunya ko tena chibese ngo soka jire njira soka ando jumu wasiri we kisem na jite kusia tena chibese ngo kuchire kaichuma abono nturamanya eserikali ngayigo jujira kini amba maito manyimone kyara abandi babera se birugo abandi barigiri birugo mba maite ose mba maito manyo mono kombwa lakini njibono na onde na nje asumiro murobiri yo bono mambye ko ento ko manjumureria toma uchumbe yao ngakiro chensera ina bodo debirengera byao titukoriri angi madraka day kenengeri to gochengera bunenze ose bonenze yetwigire chingo bogeka na bodo de uchumbe yao wetira se number 0792192834 inere namba itu ese studio boy kontra sense me mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital boy sense me ya YouTube na bodo tonyora Ndizi TV News igogenda gututomera uchumbe yao bali turida TV jeno toma uchumbe yao wetira se namba yo era se skin ya igorabo utakole biro tiangi abagani bane libaga bari menyekani gocha asole ngoto nera se studio kanango chakera kurwa soko poko kwani go kobe mo inali tumaye go chakati igobono mheshimiwa karibu na bogo tebi manjumuri na ningo ekarba ko mayango to nera se studio simabia bone. Asante sana muralia. Amalia tango ku Beauttah Omanga Nyaporo na kabero mu MCA wodi ku Bugichora Nyamira na ende subu yabo abari twachorete na barabo bangeteli baganka ba umuraibu abange ido majority asenga keyo yes 2013 2017 yeah biasano majibere ko gwere na Beauttah Omanga ko rwase county ya Nyamira no murayale ekero ne tabona bono tali muraya se ogochorwa kino murayale kiana what experience ekyo kerajore twasinga ke ya 2013 mpaka 2017 egera renge omuraibu abange asebunge ye county ya Nyamira tojegatia asante muraria njengo kwa na ngoro ku Eng.Kevin Ogechi Eng.Kevin Ogechi saito bus central nyera saprokezen kuanzia mayabo basi onaliki OMC wa bus central kolende yanyarekana bangi njei sana nandi no oregeti 2027 yokiara mwana siasa dariko tigarais bia sana bono twajakiro mujadro itubiri tukurira turaranga kensi ito ya Kenyere ritangani kabisa teturabora ensi yetu muroje mbuyere na murayi medena bokonyoraye muno murayi na boroje mbuyere osembobere Beauttah oroje na ensi mbuyere Kenya delibia as far as ya wananchi wale concerned baba the hopes china na se orai waruto lakini okoranga abange ba lose hope ekero maboko na gokonga kira ritu kubona togosuka asibu arengeririe karacha gete serikali yaye na asibu ikire bono obo endete kuna gokonga igo Kenya togoteba nganere mbuyere mono kubona yarenge igoro mbobitole delibia Kevin Kenya mbuyere ose korana naye gose bado kirangorera bujumi yeto ya Kenya ya sarikire abanda bange go expected the musike William Ruto atokonye lakini ense ya unjokire tebia bono ngosariri ngigia sarekire ngosari nani ngakitorare kabishe Beauttah gerumeta ya bono kwara beira alike ngwe katorto ende gochima lakini ngogo konyenze twatena ya sarekire ne konye kose bono ya kure eku kabisa rende bana ba Kenya tujandike ngoko ye konye ense go konyu na bana inchi na serikali ile bagachora ekero chikura chigocha ichiko abana inchi ribaga bachora abarai with in the back of their mind usase birengere byabo ba meetinga eserikali iri gochigocha usomura yo gochigocha na akore bintu byemono no robyo bugima gwetani iri arengo so ekero oborai bo change buna bono bwa change buna bange batakagirete maybe nga
Raila na Ruto na Raila na Uhuru bogende bari ngenjo mabu arenge uyu orobo na gasoa aka Kenya aba Kenya hopes ti arenge igoro mono agatengo chinchindeke so abantu bagasoa with huge expectations singa there is better life tomorrow ekarwa no yikire bugimubu tali buna bakagerete abandi bajakire kurigirete nga twachorete bono no so umuntu urakonye Kenya ni president aise gotegererio giria abananchi airaniria machibu ari nande onya batebire nga karati agento gete atige airana maega buri nga inkike bono muogera iga inere njira yo karakonye Kenya lakini aise koigino ebirero bya Abakenya abange then abakungumbure mutu mbure bozio Kevin roje muraibwense na atakera Abakenya gose bado tigara abwati bari baraibena bakumate president yaito ekirengorigereri abana inki barire mono mwana inki nero bwate chinguru kera nero mubegetari nande nero kumurusi igongo sana president yaito atagerere genda Abakenya bakokwana kera nabaje bakora manaya so yira toki president yete time era nabanda abana bwari batebekira ari batebari bottom up ekirare bottom up ekiro kurigere nonya na serikali yaye monte tayo orari ore bottom up kya ne kitachiri bonspi monte tayo mugete buna omoimo kirkurunza omubekire igoro igoti gategerera abana ingi aba bataka bamujorete kina kinkosa igobona go dana muraya tegerere Abakenya nabo egosuka gojibosio Beauttah kano tukwiranira antura kwana mambie nse ya Kenya ngo chengerere Madaraka Day aria Embu ne chikaunti go chengera jire Abakenya mbaro mpabwate into bago chengera litukuriange Oranga na Beauttah litukuria mambi tukuki Madaraka Day yes ekenene Madaraka ya na change Kenya at independence yes liria Kenya ya iboretwe esababu njarengo yo gochengera Madaraka ari ngabona intu twabira abanyanense kwegambira tole na ndengo kora tole bintu buna abantu batari kugambira n'aba colony lakini ende as time has gone by unense ko na gusuka ase twikire na bono inere ra chebe the worst Madaraka Day ekero liberera riro economy esale getepi yani kiningiyo onye ne chisemi chikwamete chi county chikwamete bakoriga singo te barenga nkona chumoreke yani ondete yobwateranga togenda gosherekea Kenya yitu ni bwato bosuburi buri na tuakaretheki tuabonyorete so ne formality nga tigatogende egeti lakini naende ni doubt tinga no kogende egeti ke baja kwenda Embu tali bantu bange baragenda una rikara abantu bakagokire bagenda batenga bakora no ankende yonsi bosonga kwanyara building chibekire chibendera ibinteka birevyo so bono igetindo cyusaba Kenya no embali bagogendo turatiga bali bagokombo babe kuchigari menga weka magenda motere weka magenda mo abarayi bagosomba abantu bigeti e common man umwana incho kawaida tino cyose nabade sababu gosekende nkero aragokere gosego gochengera litukeli Kevin aroje na kenigere turagokera mambi mambirani gendo ngeyo no ene geketogokera because uchumi yeto yasalikire na kiturenda goserekia na uchumi ga kongete lirikale tabarenge ochigenga asengenje uchumi yenge byake ono uchumi wekero koregereri una montana jo 3% ongere bali kuna ja 1% 1.5% tuarira kambone kero bataje to 3% negento kende ngote abanike ekero to koregereri lirikale bande bakagokire asengenjo yebintu byabo ono bintu bito mbiyo to wenjo inabyo Uyasana manjumurigo no gwetena twana uja ko takuna mangana kero Kenya tarar kana usinire buya kero tona Beauttah Omanga na kabero mu msibu wodi ya Bogichora mwaka 2013 2017 ngone ero sioreti wodi ye miaka ya Michael Revolution ya jete dori na Kevin Ogechi oyori kero kya bas centro area se bunge ya basi agata kero so ase county ya Kisii onyo to era baroje badena count deri yani nzederi buya badena no Madaraka Day ne chengeru mambia bantu mbaho twara liosa bana libaga twarira sama tukama na tutumere uchumbe yao oto devina ngakioroje economic amangana abeire bobe ebintu abantu bakorera sana karon tutetuske go jibosio Beauttah ainko abete omu MCA omutangani kuna devin ngakide evolution ya nge kiagera bono Kevin tangani ya swaria
dangaje ko anja ko ko nyori mtubidi mwaro se the devolution ngaki yarenge ngakiria ino mogoso abono de tangani to kombe na boni ga Beauttah. Asante sana. Devolution negente kia beta sa Kenya. Onye gentonkere asama chikaya ete 2010 kia bwate faida na amarora maya devolution. Bono ekero ya chete ya begete chi county chikababuna aga country aga ke with the governor bune omanene bune president ye county area nechi minister nechi MCA chiwo bisa kirigento mugate budget ino mukwe bangere bintu buna mutagete ekero ya chagetiriria ibirengere byarengo ebyanga wika devolution yetu meke guchencha kirensema ya Kenya so mbuya ya chagete nande ditu achagete ntwa bwata kende ntwa bwata na ne chamber sisto go isaransa twa chagete akaholi go mo isaransa kama beke birogo iga mwa setting speaker beraria like that lakini ende with the time nande ntwa maetenga e budget inki ke okorwa no bischiaga banancharengo egero bore kuruo ososo mekuru ase bali barengo ngainki bana takoro so tukachaka from scratch turatebe segesongo lakini ndo tukamanage tukakora kora ibintu twale kunyara gukora like chipache twale goja twisaransa executive na roli chikolia tali chinguru ubakorosi na ubako originate e budget area ya assembly after public participation twanyirigire twatabaninga chibese chimubegete chipara ase chisemi asa maje sekeregento ichinchi saine gosenchi saine sukechi gochia twaetia twagabana ne team yaye ba implement so mbuya ya chagete lakini wona karoko ligeri gochimotwa noenda Nyamira Gusii county chinde na bagote runga bali ba chagete tamu entangani ba korete bintu byale korora now a problem ya chete koba after Rizuma the best charengo and abantu bajete ne birengere very clear ngogenda aria nchenchi e ward yane nchenchi e county yane lakini bono ekaro 2017 chikura cheka abantu bakaranga ke omo MCA konya ekero egetoma etenga no bokansora akogendie gari kiro montagataka tigaso ime asogo chigotachirika so obokoreri bori bwarengo originally at the start ye devolution bokasira bona abantu bajete gosoa bagasoa ngaria no bishinde oncio kogenda onyore yokonyora na yo chinjo bugima bwao obokoreri bokaira nansi kora badira bono ndajase Kevin nkwari yekirugo kya bas central inkirenga gyangere gyarenge no atonyoreti kyaro mangero na orabeiro orabonchire nkirenga gyarenge kyane egona arigerete omwana inchi opa central nkarra buna chande kirangana ngate ona isogoswa na kokonyora na chenjiri bintu bibere bitatu na kinale ko chigo change na community iduro ka chiseme chira inense ward ya pa central egento na ataketendete na ataketendikia basani bane tomende jubese chi county go twa tokonya abana bomuntu mutakabasome ine era agenda number 1 that the public participation ye the 2010 kana retre public ongena ndeke nyoroze ne kianyo era aliseito na bori abana inchi mutakete bakore toigwana na nabo ekina atakete ekiyetarawa bona kero kifinande ngoira na sore bona kero ko kombe kya gwacha gitukuri kero gwarigiretio korona 2013 mpaka 2017 babo Omanga barenge na 2017 mpaka 2022 kya bona 2022 mpaka 2027 ngayoroje devolution ya konyire yose ya konyire ya konyete atikero kombe kyo ya konyete omaite kire serikali ya county gocha abanda bange baireta bosenete go borobo nene abanda bange bakamyoka gucyo bosenete baireta to gukwa una America akini yanyareka nebebo kanyore gafana nere bwate chinguru bona se konyete omba minister ba county bakatoka aba chief of ba county bakatoka ne county egatigara kwa una country sana tingira na se Beauttah bona nkayimbura ya gitu twera si county nero emero biretara be kuyikiara 2013 mwaje dino boroso buya aboni sukurigina lango sinjiro ga nari kwatena bandi bajitu agarana ke alingisigo zo ana njina boko gorega na nkayimbura ya gitu twera nande nturu asomo sigo kiara wana bantu babera bange na njira bongo twara bote kuchikoboria njinga gere bosio akindari ndali naje na bana inji kuna nago te yumararia
abange basoete after 2017 basoete ni mindset nga kuikana inchenje nchobo gima bwane tari obo chenche public yolio efota so ekero basoa bagasoa ni birengereri birenga na kitogo kora na intuto chencho bogima so aba chigaba na chingaini chikabeka mauko in a sense that baharode na kie the first assembly yale gusumbwa kiera assembly no bada chinguru chine na sana se okorani we county assembly go kaninga gentege ngeli gokoreka there's no way orakoreki urage kore bakuri chibesa guseni chikwara gokorera gento gete tokogendera gukora so chigaba na chinyinge ncheiranete so pagaisarancia CMC chiria kubatebi nga onya na inu motagete mumenyo ugima ubuya buna bari barueto keyemenwa tagona kumbora bulia maswali ya mange inje mbate keki county inje nkona chipara inje maitenga inje yakorwa we and where nanya guteta antu babo balikwe tokubalika ninje ndabalike bune gabana so abana CMC chiria chikaba compromised in a way say that bon mbatwara nguru chokubolia maswali buna bali the original ones bali kubolinga ikina kikiabe ikina ikiaba ikagere bintu bikarasuka so ekero babe kumuko in a way ne chigaba na chiria bono amaswali yali abo machikali buna batabango bwana go kotete abana inchi bao kuba represent na korosia machiko ukaira nanse bono they were dancing to the tune y'umugabana okyo umugabana atageteka korwe digeria ekuru dirigocha ebinte bikesano kona bigokano byakorirwe na endeka gabana aretire amaswali kuchie kumuboli gore ebinte aramake sana aramake Kevin ntote bena bana como kitoro serikali ndira kora magendero mange ne jibe sono chigo chaji county obokorri bwe county tote ba ya Kisii Beauttah na ba kwane ya Nyamira uroche bokorri mboro ase county ya Kisii yetekere ngorgereri omugafano itu simbarati na gaste gokora sa kunyara iroko wikipara chinyinge kigo irusana ekirengorgereri kuringana sti ward chetu anu nyuromete metinyere ngabero bisikana namda kubona mpara geji ojonji gona bogonte bikero monjori skane na takena ibara ya yigo irasense ma ekirengorgereri chipara chinyingo igoire kuringana ngwandire ward ya nari ya Bus Central ibara yenyomende kegochi eyo igora ya remiru negento kenda nari gireri ibara yende ya Masige ward alinya maje chikambi Masige East ya bwata igoma igoro ya bwata riambase school ibara ye igoiro igono isana kitano bokorri bwe county ya Kisii abokorri bwe county ya sinari bole bobe na sinari bole borongi ke percentage yo bobe no buyaneli around 50% korengana naye toirane assist county libono ya Nyamira Beauttah no kwara beire omugabana na kwana n'abantu bari batari kibiyaria na bara agusko naroje uyo kabero mochumbe uburabu na nari ne kiroke bugabana se county ya komo isana kama taino chona joni ubutabanta aba mangana aba makomo nakira kwanne ngane bantu batari kibiya se county Nyamira ose siasa bia mono ntarairane rierio igoro yo bokaneri generally ase Nyamira yito problem nero say that yani kini kiyora pikyo tebenga ikiyakorirwe ya anda umugabana nyaribo ngote mari kivyake lakini ende ase public to ikomo feeling anakoretheki naro usote bechi parechi gusegento gete lakini ende last week naro ramba signia ya agreement na kera kura bacha korosia chipara mi pia karochira chake buna bata within a month or so aditora anse como feel lakini kurwa so etamwede tindo jose tote betamu ya go se ekipindi kiria gukora kinyagara magero kina akorete kende mbiya iga oseba ana kero kikilio maete na kero kinki arenge tricky kiera igasoeta gasona abantu batamwanjete ya abantu abange barenge bo so na bade some challenges lakini ende buno monto orgendrete gasi buno deputy governor agachikobe governor at least na bwate know how nkikia bwana thoko Nyamira koreki change but still miaka iri ebera bete after nyagarama asirete still
ntofire tinga na korete match you know tari moga ko bwate mangana mange so na kora ke tari ko nyara ko defend bono turi ko manekera korete turi ko mufire se ground iguru yabanta baba batagire ko genda ka gento kiri kere tricky manyanga ichiko ndiye tikabana nguru chokorika bantu leave alone okobuta amachiko bunare se katiba chinguru chiri chokorika abantu na kobuta na go promote na corrections ne public service board ere onyubwata mararamiko igakonya ira se service board tari ere ko originate baliboka bari commending amagoso ntu akorete na inde board area eonia magoso tugoja bune governor otebenga nyarebe to gasi autiringi ya gose ngokorande iga ichikondiri ko mwanjera buno mweshimiwa mumanya tebete na berego to kubuta muntu takorete ki utarigete na ndo muntu ole permanent what the terms still permanent tali raisi bune kasho ora tebinga bona ke baruke ke nako mburugera tigera abo genda e challenge nero lakini yegento karo kindoche akodre nande maybe richikorira mufefe nkerikyo gote ya abantu bari bariete chibese bakanete chibese batabwene da wakanwa babe sa charged ikerokyo onye kwa chibese utabwene ta koegwa no na station ye ko chibese ngagenda Nyamira oike kona tuira neto igeti Nyamira eba ukona chiri kwa utatumia uchira ni go cha suri okwa so onye mbaro ba etu chibese chiba illegally bata deserve tu chewa barabo nabo bagoja kuna chibese chire lakini genta ta korekerokyo no kubuto mondo apana aise ko korabo ngenda ko influence na tena ibinde wejipiri no mugabana SEO ye county wejipiri nera bante bakulie pesa bos na ba ko influence ye board lakini ero manyane tabwa tinguru chiria choko amwanga ekene magoso gika oyatene no ya abe demoted ya kore kino tabwa tinguru ngwira tura story na ndina kubona rango suma jire ko bagatia barai yikwira ngwira jira magandra ten kidara just Kevin ringane bune dira se county Nyamira ndwara na se county ya Kisii wostu wakasimba kwa mbaroro lakini mbara so kubuya contractors bending bees ngwara mangana aboro nkiura kwa mangana atene ndio bakorali ase county ya Kisii kurangana ekrango regereri amangana contractors enjomo yene contractor omugafa na turangeri omugokorete gasire genuine ngonyorore kibesa kiako tugaikana tukagamba nere amangana ga bending bees ndoje bantu bagaste wakan gochakare wakan abandi bakan oyo ero takorete gasingie no rio mbali bali gukora kigasi cyembeo agotebo ibo mwagirite bune kyombe kino na gwathirike no one the contractors mwagirite na bantu baro bali bembeo mbali bakorete kigasi cyembeo bali gukora basokera kibesa murango magega ndibaga bali gukora kigasi ire genuine banyore kibesa cyabo Kevin Roje no musaore nandi kwarigirie kero abasaya ngumajiro ko machugubune bagutume kuge siasa nakiora kwande sema ya basara egrangorgereri abarai muna into abarai ngotumia tura bana sana account ya Gosanga abarai mbaro bachore bagutumia abamura bamintu ba poda njege ndunare usaba abarai muna bari bati gotumia bana bamintu ba poda because amambi mu muroyo minto poda gakonyoro mu cyando kagusira igagusira tinde ko nandayo ebo twira na se Beauttah mheshimiwa akero tokora Nyamira rango sigora abachire chama chiko bajina echiatire ni amagendero ngakirango sijo tura chikore mando batana mugabana mbali goswana no debut yo buya ambaka banda baburigiti birogo bacha ime siasa yabuja yamachikorokana na Nyamira tiriko endera na magendero akiro jiringane rira sonsorwe Gusii bintu byabire kyano murayore ngwabete majority daria na kyoroje injira yo gukora tofauti na ase family go sandons n'abantu kwisaransa gukwana no muntu wenda ko initiate kwisaransa kuna gukwana no manene bwe family onye ne family umugaka bwo mochi gwikorangiri abantu bawo babekamo batebinga amakosonara gusenta ete bintu bikoruga bona so tofauti chiro inchiringa umugabana taraisaransi bantu ya atangase ngabara ibonse banyamira inta tunyo chai tali muone ante isaransa segete
tunywe chae tukwanire Nyamira nkwabore chikura nkwaira nkakobwa mwensi ncho abachumbe bali barengo mwensi ncho aba MCA na bali mwaborete aba MCA gose mwakabeire injwe getie kekere open inchungo tukwanira ne abantu ba Nyamira ngaitoko ire county ekero otari gokora igo ya omweshimiwa tutebe gose noyo borabu nabwate gento kemo chandete owakire simi tago konyora Beauttah na wakire simi buno mugabano na twarenge na patia yemo ngotebinga igintege bwana ko baiga tugotoka nyamoko uno muchumbo north na badishwe bwana tagokorwa ni county ukoligia tagwikera efora mweri mwari gocha mo moshe teyo ngayo mu burarwe ongo tamburuka uchiya nkura yane uri nera uchiya kura yaye tugo akaro na chakira ukura uchiya no uchiya obubi bwamera obubo akaro bwamerire bono gaba nago ansa kuramanga nkiki umwisho Beauttah akoraki agukwana inki umujingo inyale bakoraki gaba no itotama itiko irangora era oteko oni buna wakoraki buna wacha onye na aramoja koruna kuru gukwana ibintu byaye nera akomera ndio social media lakini buno murayo manene esimbo ya unity county you don't have to do that ayando ukomera chini ya mesa wakirolie simi kwa matebinga inyiwe tutumerane so ekento chanda Nyamira na barai batarashi kananga at your level no murayore no bwate gentora antebi tokonya Nyamira bali baro bisiba maetenga nintwe ndio kujua kusema na kumalizia hapo ngwere na toronte bina arama na rakana ko chari county Nyamira no netugia chuma mosi na tegede go cheskuru getali taja batari bagaja bantu bateno chire mapema ake nere binya kumuriginda chacha tutena niga abantu komochi bare ana bagonte bino murai kuru Nyamira tianda ira na Kevin na Gusii Kisii county ne baterango sia ke guru mo center na go kwana no mugabana kya go kwana na babunge mbari bakomochi abantu bande na kyura kwanda urucho kumomboro andi ngura baleta mase orongoro Gusii enzo kira ngorgerere erafiki ane Richard Onyonga ne rafiki ane Simba na tema kuri kyo Onyonga njomonyene ngamude Onyonga ngito ikaranze mugakwana Onyonga ngamude Onyonga ngimo ikaranze no mugafana mukwane Onyonga takane tiko ikaranza na gafana na ande gafana takane Onyonga gagoteba no basaiti yare negasi yare igomba we ikaranza negasi ya ndetoka kiro monte negasi yare mbai gwana ine baita ini bantu bali ni turaba yetani lakini kero mete bantu bakwana na robra imo kwana na public abantu abe bakwira negative barabo ya ekero kolkere ni Onyonga last week na nge media ogoteba amangana yenya gitari amalisti ya jemesa kuna chibesa chitume kuna chigo swana ndi kuna chigo tumeka ine gasi ne regasi ya jolaru wika kore na gavana na regasi yae as a president of county kangurange ile abara ya bonsi unarengere unakorete na abarangereti na agachigete ritko bago nyakonyorana baikaransi bagambe mejande ndeyo biya sana nda intu itunyamanya kurwa service mugabana kusinarangireti lakini na nuru muraya bu watena kwateti Onyonga lakini ne rasima baje ni public tumanyana malistina takire ose afwan that is ine gasi Onyonga gokora ekra korire gasi no yana ikirura ngure par ose koikote pare na rosi Onyonga ne gasi yare mbe gasi yare biya sana Beauttah kerongore na sore ahamorol kanina ngo chari county Nyamira mugabana mo bamajikuruza na chisa ze chintini arama jire mapema etinda timukwane lakini ndo kwana muno murayo Nyamira kya ninjinere muligi arato tebi gai wetera sendi steve lakini akioro chajire mapema siasa ya chakina ni mapema 2027 brother siasa dali gento we saranso be kirwe pasole teru ojo egumambinga wono rende dirwe liria application iri wakalate gasiyo burai to akaleki to akoi arama is right in the sense that igaiboire Nyamira kibirigo puno ndi wense iboire wherever Kenya na boko boli andons chikura lakinende ubugaba na barabu agatanga wikoboli ali eso asese inere go seso ora toko waga chikura arama taragos e problem ne linga bali birogo bago panic unnecessarily onye ndiyore kerogo okokora kiria wananchi ba expected yokore yeah ubwate public with you muntu ndi wense na ruwa sakorwa you are at home turi kona kupani kona kuboli ngwenki achokora abinki uri akora nande tigango tebi
oburai obo ondete yo gokora isaniki sekirensemo ya no tema buna simba go tema iganto appreciate tie gacia gokora no mongwano gwetoma sana tugikirania imbaro ora teme gokora ikirani buna magania abakoreteki ari so onyara mochire osoreire tutebe guserangenyo ikanisa otemire kwagache kanisa eria bamurangeri ng'abana mbara batagete kokonywe basari ayenkwaruete chiao chikaera pia maana tokoretiki tubwati lakini there are some cases chire nidi abana bali siko batagete kwande school aramote bigunju konya abana aba magosokiarabo so asenje n'abantu barobisi batagete ko panikinga tutagitio ndagoreki ache lakini bari gusiboka era kore party ya ne budget ile ne county arama atumie chibesi ya chiria akuri n'abantu bana akuru bamachore tatu chiretere Nyamira will be much better than it is now. Pesa ndezo mije semezi verista zoiga babu kiongozi watching live from Nyanjono ari me yumuroberio William Yakundi na eno ari me yumuroberio agopongeza kabisa adha ni kondani from my office Kisii town endera yu wata yuba no ari me yumuroberio Edwin Omanga kuruka Jado akondani Justin Tong na eno ari me yumuroberio agota kuruka Tal awate ana utokwani twenzi na rotoma uchumbe ya SMS gaiga awate banwari me yumroberi watching from Osigisa Iteresi as Simon my grandma say hi to my brother Beauttah Omanga and the co-guest second the young is not Edio Gidia or lakini baja badros lakini Beauttah na name kusalimia Venesinas Nyaramba banwari abatubwati kabisa mbia mara ekaromanda te utubwati nara nero kuna lidi nyaboka ate anwari me yumroberi ku Nyamira ate anaga ki abarai tigababwatane bakonye county ito ya Nyamira mbore Beauttah ningi yekogera Nyamira tukunya gochaywa tokorukuna into sub county ya Kisii ine bagara go na Nyamira gara kurukuna sub county na ringa kia barai bara akole erusugwiriete ate na Nyamira tokorukuna sub county igwana liobode tigo sona ndata gosoma na ribore Nyamira no muromoke ase Kisii Kisii mentality eri bwatenga Nyamira ne manwa ne retararuo baise ko siboka batebe nga Nyamira na inu ne county nto basigete buna more will be good Nyamira we are good no buraibo gocha gwara tondatani akeiga akidende ntori bobe ntori sub county ya Kisii na ende wikaba ndo ito bamanya na Kisii ko bekire bona iga ya Nyamira garate how kirege ntama tukaria ikiara ko rugoja bosongo kerions kigoja Kisii kiara ko ba centered Kisii town kira Nyamira and Gucha and other places ikiara ko rubuna chisab district chinke goja se go division na kiara ko rokwa goja se ase Kisii so Kisii ga develop bwango kiara na ya bati chiobis kiara ko lata kira abantu kurukera nsemo ga develop into Nyamira ntu agite konyora advantage iyo buna Kisii ya nyorete nandi Kisii ekaba iko for many years Nyamira gose yaje takaba Nyamira bona bune county Joshua Mukaya then abakirbi yangu waneli abageni ase studio mbia mono asamangana mukwana ya majiri korakana n'abarai anene abasae nabade guturubani abarai bande none ka dokoreri umubaga okeroka Nyamira na Kisii yarekana no guturubana nkororo nera kubodende na ekine kingere kote lakini dende akomocha barai gite nambari ba guturubania wata tuko mugusia bam akiora kwa Eng.Kevin ara Beauttah meopa according kamo bago yokeroka akira tokorigere abanyari bari baminto barabarani epara unanjema nyete abanyari bari bagakambarari abanene simpati abanyama n'umugafano Nyamira baenda baroboka bari abaraya baito bari abagakabane babatebya sumu bago engi ikitari kintu wakona kumnyokani tunabanta abama bagusina abanta Beauttah oyate arenda korna abaraya bake gorabasa nanda tumeka labade turbania umugusii nikiora kwanene anenani ngana nzeme ya keroka na maene basaye balimba kuboka busaigo banse kubura nimbe baga it has never been an issue anyway among them
kiara go cross go chiao utatene ni wobo ngano yo Kisii go chera uso Nyamira go chera abara ini to ko originate genteke the best way according to me kuna liritu alengo nyagarama nongwae bakirire igento bakorete iba pigeti chi admin ibere Nyamira bakaleta omongwano loko kumaseti na kurukisi goseni ngolenge bagansa kurani county ekwende town area una ka independent unit yeah say that chibe sikuruo chiagenda chachi gukora chigasi engenjo moko collect revenue njarenga na issue lakini bona karoto gwikasi tutete baninga wikira iga Nyamira iga Bosongo what do we mean ingi tutagete wa chief say igo tutete gotebanga omonto kurwachi ko legenda aiguri guriri nga ko ruoyo kurwa ucha the best thing we can do to ensure community tole mheshimiwa governor Rati na Nyaribo bari kurangira ni buna bakegori bono tutigane miaka nga Nyaribo no manene uyo no moke at that level they are equals waisaranse buka babere bateba ninga na kitokora kerokeri turusie community to Bosoku leta abantu batano na injendeta batano bako manage itaoni yeye banye kaf ya babeke boundary ganga wikira chibe chiko sangiriwa chiros kero kije tofauti ebe town of its own ndo nagoteba ninga Kisii ga etene yoka say that baria ekero chibe chiaruro bare trechigabana bateba ninga chibe sitwa sangiri tu milioni kadha ingitogo kora keroka baiguri chipae pass chirima garia babekira maega babekira mi the other side keroka will be different. Biasano manjumori ento kwenda keroka imemono tangana utwagenda imemono na barai aba egine sari kina kira se koti ndo togenda tetura banyanki kina kigochukana kikiranje ke soki gurwe koti bajikuigwana na bato ba kwanire betande good na turage discuss mona gine kero kire koti tekera gendra torenga ki ochigosuka ochigosio nara kuna John Mokaya John Nyarangi awatana bwakira biyambono omoraria asokoreta mungwana kuru Nyamira no yonde kuru Kisii gaki bamborere ningekogera abarai bagusi ogotogekana batasikaini okonyara bakuruterana chinsase ase county ya Kisii kwa igusimba arati ebakomojani no soro kwanyora kibagendi akomoji bachogu gokwenda Nyamira kwanyora umugabana Nyaribo akomoji andama kwanyora umubungo borabu yani gakabero yoborabu pen mumanyi akomoji umugabana bambori ngekogera abarai batasikaini Gusii turajaga na tumegwa na sibu oinchon akirango moe akirangwansa account ito ya Kisii ono mo chumbo south mugrango kende ngeyo no enega kya akomoji omugafana no botatu warire nero twarire rango muna nata ketekero kyo bugafa kyoranga nae kere dela tangaza bono ororire goikacha kechise yechiya mape buya sana na kibakendi arembiare ngomo jaro mo wasiri aho debi mo wasiri ali kabari mukiagera no nyine kirima tyangengo bo wasiri na konyita abantu baitu abugo sondi ya korire Zdenda se Beauttah pide ke gara abarai bakonya bakortera Jesus jintindi bana choni akubol bia mano ekenene egento ke kolete ti problem echi no go jana ya aye no le studio na aicha ntagete ku kwaro kinga nkyo na kyo bana ta kole gasi yao abarai bari siko nto bana ta kusika bari bakolete ki bari birogo ekero murayari kirogo tari eroro igaro kwa niaba yali bakolete ki bamochorete na ye kerore kirogo tubwatie monopoly of ideas kuikotegerere bari bande bari siko bono asengenjo ya suspicion yelinga oyo inkiago ja kontebia tigankore ibintu bunamanyete kiara ninchendo office nuri ori sikote anga no ga wakorire bobe inkwara ngoge koreiga bono igento gekoreta chi problem echinkeringa bangwa na bagosabara ya bari sikuna bari ime mbaranyore forum yo coordinate birengereri byabo nga onye plan B gosene project A ingitobana ta kokora ekero wachagire gosene project fulani rangiria baraya bonse yeah make it your own public participation share birengereri biria ekero kwanyore birengereri bya kiro monto it will make egasiria bengi amano gwetania kwari gocha konyamu aje bweka. From there, injibuna Beauttah onya kwandangiria se forum ya mangana bugichora. There's no way kiro monto nando jenga na participate ndaende siko njake ko
konye pinga ntebe generally ase bune community from time immemorial ntunari tukungusana go chance ekaroro cho murayo ndari gorari bagukumusira agende utetumwire ni torengane tuchakero as a community. I think the only way to go about it no wanjira nanga currently umurayo monene machogo yeah kera ne role igorari onye togo tomo monto je ase William president machogo na tegereru mono kubwa abande batarakoraki naho gento machogo bana tokora buna matianya ko Fred ukurangiria barayaba yeah muisaranse mukwanirane bakoe ibirengererio nayo puki appointment ubaire mwensi ase president. I'll be very happy korora matiangi korora governor Nyaribo governor Arati abachumbe bonsi abakoro babo 10 nabande baimugete egondo y'abantu 30 kuchikorora president because at the moment president na yamere from there mote Nyamira a project totaiteneje Kisii project totaiteneje ibirengereri byonsi ekero biramonise a community ego chama raisi kubwa ekerokero montago ekodri bintu byaye Pia sana ngo katorina ndenda te Beauttah jigonte bina ngaki ngo korda banda bamo toraba bunge ba Gusii na ba Nyamira ba Kisii na Nyamira ba gochamo ba kwenda ngo bono kubaleta mo no soro umugaba na Simba Nyaribo usema cho ngonde byoreyo ande usemba genda mo usemba babeke togekemo lakini ara nero kuna William Mumanyi era korika na yarengeta ko body Kevin okorekana na kwegerera Simba mono as orobega rwa Simba motebi buno mosae atoerere na inkisiba kolire ara mwegerere ikyara yarokana ni go kwegerera Simba asenkwana yao William okobori tarinji obori this war vegia Simba rati ekrengorigereri ongena mangana ya boda akarata boda sako akachangira bana bamito igokorire gintu igo bachangira kina kioro obakonyire esako yeito ya boda ngochikosukere mambi togende na mbende ya kabere obukurumi bwenge bosonga obukanire bwasirize ndoje ngoziriali atagete bintu biri transparent nintino batu atagete kaundiero kanene Pia sana vile vile bia ukorire bono gerete no yo isanikire na ndikaraga nikobo bada tauliza ekero bono kobo ingo gotoreta mo usingo gwatebire nere omo machogone togere ko ba spokesman usomo kwani litopo mo usiboniga abo spokesman mbole tricky ingo dagero be spokesman nda tukwanire ekero bono tumo yakanya jara alete spokesman yo mo kusibo sensi barati korengana naye tali korengana naye aba kusipons pi bagachamo bagachora Simba uno mono gere gwo Gusii por Nyamira ninde kwana kibona Beauttah ne dia tebe kiara wa David wa Simba ore omono gere bwa Gusii eneli konguti atora ritigera igo ngaki asebono asobo koreri bwe serikali ya William Ruto oyo uri mutwaria mubeka chireni muna murabeke mubaba nogeri mutaba machogu so according to me machogunere there's nothing wrong kubola leave yeah kuimukie tabia arengi yakuru ase onyetumie I'm proud of Matiang'i by the way yani engenchare kuminyokari tuko igara okora function ya yemo maybe onyorenge bosiango SDA ko igochire kura ukorera nyambale boys ochakera North Mugirango ko igochire Tombe Girls ko igochire South Mugirango so omweshimiwa machogunera ariko temanere okora function ibere isato okora Nyamira okoraga iga okonyoro katira cross yeah say that ebirengereri abande bakurunga ngakirege ntakoira rogoro kuno mweshimiwa kibagendi ateba you cannot afford kuigino egento monto murayo chorire buna kibagendi agukwananga nakibono mwabeke mangana ya bali muense meye moiga the best thing to do mwaka machogu in coordination na in collaboration na chigavana chito ibere Nyaribo na Arati arangiria barayaba arachakira bali bachorire baisaranse kibagendi mweshimiwa ingibono kuogera iga Richard ingibono kuogera iga inkyo kuboli Simba tatigira Simba kolega sikiranga mamwale Nyamira inkikireke baisaranse boka away from cameras camera chitaya abantu ba magaseti ba tokolediki tukwanira neke nyomba from there boka na bago kama punga tigatusikane ne community igen tutaye tokole neke will be able to move without necessarily utwaro monogeri
you know. Biasana Beauttah kwa eresira ya kero Kevin neta kira mono Kevin kungsana no kuwaito gati yaba bunge naba gavana ngwirire na no nipsa kubinde byato cha yaba na bantambali amo abanda basimba nero kabno nero mono Gusii no mogaka majogunaro nabagaka banembaro no mogaka ongeli mogaka obure nababo chimi tiga baje bo no Gusii tuikaransamo na Gusii turakora magendero lakini bona nere na kero kungsana no ko ngo cha yuturi na bantu bande ko rusikali na bona bambali amo na batogo chai because ekero to kugenda tote bo misimo wo tsoro jire ko bole president yegendo kiaye no misimo majogo jire ko bole president na simbo jire oja gende kinge goja ega korro kane go tubugate chisehindu twekabanyene ebisa kwe binde mbigo twegena bono ebisa kwe binde byabe kanamo byagenda byabole president yegende goja bwango Wilson Kinabo sora gathana aseki Nyamira etari kobera mustari wa mbere kubwaterana gokora igasi bono bakuruterana chinsa zekera lituko mara simba no mwana gakikwani shida ni gani kutoka Kisii Nyamaji Nyabite niko ndani oyu Wilson Justin Tongi no alimi yomorobe Tom Saboke no alimi yomorobe gathana good morning no alimi Malisavi kurukitengera hata akolok disana kama kawaida nara nere ntianda soma SMS juu ya was engineer Vincent Maina watching live from Bosanza Beach. Say hi to my friend Kevin Ogechi na Beauttah wenero baira maiga kwa semeri ya wasi Bosanza Beach nara kwa Clinton Omanga tena kwa kirebuya mboreri abaraya ba studio barabwaro je na finance bi nengia banyesomire tujakera twenda sibiu evanance operie nje unanye rigire no yatindanya soma yonse teringia egento ngabo rangote bateringia ono ujumi una yachire igo evanance operie nga yachite usonge gosoka igere igoro muno igoto gusabya serikali tebasa kunyete Beauttah na Beauttah finance operie ya kani no mabwasi miwero moja atena ya yego iketu guterware ikiara bugima bwa kongire ngakiuro jaye buno murai kurwa second Nyamira mbia mono ama NP that's the worst finance bill Kenya ya ego discuss bona iga again tasmio ya kodire no gukwana kwa niaba ya wananchi igoro mungwana naro nyimugeti ne pikipiki igate betenga una bago etie finance bill yeyiga ntori gochukuganya raira atote bitogende para etowe sokintu tweka wananchi tweka totebenga bono tigakebege koba ekero umuntu roche from nowhere agwansa gwekwana tunga tuarosire ngoro jabanyagetari n'abantu bande bagoswa para batatebire na raira nga nchupara that tells you nga abakenya batokeire in the sense that echumbi my mother kale ni yagora usiango ya meant legally esukali is double that into abatubwate njerege toranyore no sisano nkorera tole amafuta kerigende ya etire amafuta goja komenta na 13 shillings and 50 cents ekero calculate a percentage iri bago jikomenta arwe 180 something agende 200 a liter amafuta na aro kiregento estima bono ige komenta la ikiota manyenga chitoken chirinagora akibona chiaba yani kiro montale frustrated abamura bali bechipara bali bechipigipigi abantu bakeire bakoimukia abantu badisaitinga ai amishini eyo nare kugorana ne chumbi so ngoika barase chipigipigi chiria basinywe kuchimanage kiera ne chironi mbai mogeti so what's going to happen kiro monta go feelinga very frustrated again to go chikoba rebellion of some sort inga serikali yero ntokore diki ndotagire so the best William Ruto ara kona serikali yaye buna asimio ya sabete ara irani egento kiria kebeke kando aende n'abana inchi ababuringa abachumbe abarangirie kamukunji ya nero manyane bune president aisaranse se kamukunji eria umweshimiwa Steve Mogaga kuri West Mugirango what are your people saying kuru budalangi muino kuru maate coast kwale wherever inki abantu bagoteba ategerere no burai bwense lakini kugesugumanga mpende muspende no mashimiwa sora tabete ngeke ngo etitole gasiane nene ne whip no ko make sure ngende yakodeki otariko lengereringa repercussions yebinte mogo etine chinguru inki ochikoba ababunge baraba korire gasi yawe yabona ababunge ose bawe kari beba
naba MC bakore gasi abo naba MC ose bagwikari bebe Kevin agirango teba kulingana Kisii County to na ligere yaba MC baito mbali bakorire mbali batarakora kulingana ango muntu genda so mugafana mubekiro mugo na bako batakorera abananchi bali bamujorete imirimo twenda se Beauttah urojena ababunga aba bakore imirimo yabo buya ose bakwenda bono ene patitu patirira kamatena bono tokorega ogendoro problem ene Kenya blind loyalty yandul blinded koro je Beauttah mutwali ngana rumurayo igiateba turikubori swali igo gokora ochokubori baadaye yani a very dangerous state to increase national level and even at the county level tujakire county level ekere egento kiabere bobe chi MCA chibwana takubori omugavana point blankinga no governor ga you are wrong lakini currently you feel like there is a lot of hopelessness as a general public mo MCA tayo koremera omugavana because chibese chiakeire so uise kuburia maswali inkora ayo bali bese nkai gachire matangi weekend through chibese nchiri nyinge kuro national government amatanga nago sugumete binto getembi gusugumete oyo rako governor ekarodi issue ya chire governor babira bangaindi igakurangiria ba MCA balia batebitona Mombasa kuriye supplementary budget issue njato gete finance to Mombasa tuchikuri conseil nimba the issue na deputy one to Mombasa ekarwa chire Mombasa mwakiro ntimbu na governor mwaragire mwatengire mwanyura bimokonywa ekeruko ira na assembly Tuesday no nyare ko point finger that governor you can't so aba raibaito are very too much compromised at the national level narrow William Ruto of make ria bachumbe bali bafiringa without his nod without his consent project A or B teo koruo so bono ebategerete nga inkiate batokole yes sir we are doing it goitera abo komesi bale ebirengere libiribire se katibanga ekaroro murai no bwate independence yao no bwate njero bwana takonyara magendera goitera se budget area without necessarily going to kneel before a leader of a country or a county. Sana whatever engineer Kevin among housing review by the engineer or the need baba ujikwa gada nini akiura kuandinga ni hapa Kenya bana juu 3% ya housing review was housing review tebwati kiende kionse no nyene kendate kelingento kelingeta keiruwetu onge ekira babe gete 1.5 aba Kenya bakarira kambon omwalimu obogori kironi kurwa sabo gori ojiro agajire boy nyomba kyo kyo kumwagaje ya te konyare kana tige percentage once ta keirina na magabe no 1% ete ko 1.5 Beauttah akiura kwandegoro ya mangana ya housing review kana twara no nye na PS singalia na tema kwereza sana kidinga sinya kariga mura akiura tebe enteke ebese ye nyombe ujikwa gajo singa tuke kuranga naye nche ekero kuri liente yonsi okoranga president William webekira in a tight corner is under pressure from himself kuru asaro manyene iga promise it heaven on earth bono ikirase onyorenga bese chinchikore teki nchiyo poto mapuelia tirigo chikofalia raisi igo bono uligirie njera akonyora chibese chiflote tichire account aenda atumia economy ko improve ache ko koirani guchio ekwende lyo mwaka na na ale bintu bikomya ka social media ukukura goteba ngotabwa adisobo una toliga kero monta bwati sago chogenda ingote abantu beti nyomba nani ana kwao kiro muntu nabwati nimbada senabo gakorwa naye buno murari nkwabo kase kwarwa nabande ingota bwati sobo nani ana kwao so I think a president the best thing yara gukora no go shelf gusoko beka kando mangana yonsi atike kwebeka under pressure aba Kenya mbaroche how is he struggling it really means well lakini basenji kortiki the best thing you can do as engineer over bwa noboke igago suspend chimega project chiriago yenda ngoenda rembu uibo gutangasa ibinte binge bese chikortiki kitai aije bosonga ate bango korande okonda meru okonda wherever I forget about those
mega projects chibwenda kuchaka ate ya Kenya na suspend kuchaka chi project tinya because pesa nchikole tiki Wakenya ntoko moita atike before the next 1 year ekero economy ya chakire go peak amanya koranga inkikelikia mana uhuru achagete agesukie point A agende region fulani akore kemo bibere Kenya should agree with him egento kende housing leviage basinyiru goteba interest area ngayegocha na ndeka rumu arosiri nyomba tebe gose igacha Nyamira chiro sirongaria totebe bugichora yoke bwate residents bara abantu around 60,000 asabu abantu 10,000 to 15,000 bara bataka pia baere pibata bwati chinyomba chiria will accommodate abantu totebe chiri wisatu chiri wisano bugichora yoke bwate abantu 15,000 na kiugo cha gochora ingo kumanya obweneta ko godisabwe nyombere abandi bakoreki baganye na inde bakwanya bakakali noroje aba baruchi message indi bagoja wansa ko benefit from this money na barabu baika sabate benga chibesi ni cyane na nje nintagete ngapply inyole part of this units chinyombeji ese gine chikobo asibali abataka na bali chibesi cyabo cyatumegete koros nyomba chiria so the best thing atigena mangana yinyomba bona nateba a shell chi project ichire mega ara economy gose taxation era atigera aliesere then yonye go chakwa reviewed after 1 year from today biasana metji kertoko kana samangana ye county kertoko irana se county insake Beauttah na Kevin chi function je jabe develop to the heritage agriculture mangana ICD heritage mtubina agriculture inkerto ko keribu na Gusii na Kisii to de na bono yego se devolution yecha tua temre tubwate mangana agriculture tubwate go samangana heritage into ke to ko keri no mo Gusii na devolution ye ya jiri na kwa 2013-2017 na bono miaka ya range tange 10 story we devolution turaja kirango askebi again to buna into Gusii bantu ba Kisii county to ko keri umugafano kabeiro na retete amangana ya bari mbaisidi bakaswa konyore miremo ekina kingwe goke na mangana ito yerti no mugafano ito arati asweto na harore amari ogorero ngutuka rike kinya gitari ekigire gentekia ebira bindate na ki una kurende yachete na kitura egokeri egento gegora amari ogoriri kurumagaga amari ogotaka tukiri kinya gitari rongwa ndore nya gitari ito kwanyora amari ogo biasana Kevin ntararwa asore ngwate abunendo kiagerto gata kurikero ni ryantu bacandegete ba central igabone bindi bikirande boniga utazi kuburikero 2027 mbere bikirande mbere bitaraikirana mugambi karato gogorire gasingia wayo gikingori gikikuru usegoto kumusupport biasana umugambi Beauttah kirito kwego keria sense ma devolution ngonto tena Gusii akarugole chikaunti jine chikwate bindete cottage industry Nyamira na Kisii ndo kitura go kega so tena intubono tunajifunia akarotoru jino negetigia sune kanganya ko era wikaboniga bintu bitanya ko era wikaboniga kwa nyono ne chipara asina chikobe kwerami kanjiri kobego ndo kitu kwefu tujifunia abuna mo Gusii na devolution ya tokonyo not on such a big scale go say madina kinaga weka seke Gusii lakini nkiyo kenene gakora kana kira urate because kurwa devolution yecha Bune county ya Nyamira Counties is almost between 40 to 50 billion yeah each Kisii umaida kwa double tinda do kwanda mono kera ti sure but there's nothing you can pick ote bengeke ngekolire Kisii arati na ngwae barate matemire for sure uburami ko etore yakwa ramba igureta bakabikirami kintu giteiga at least there are some few things you can see nyagetari neraria you can feel it unfortunately Nyamira ntobwati kendo ra pick out inga this stands out maybe what yomora yitonya liba kolire igata ete kuri myumorero kerensemo onya na agriculture obekanke chiparo obekanke amasomo obekanke bono to go feel abalende na akoleta sako nyara lakini you can't point out inga particular thing say stadium ya chage tumanga ya elire there is really nothing that has been completed osiki ya elire a problem ya robo no ne lina ki
chibese chikuru se national government ichingo cha miongoka bona barabu banyolera ase bagotamera nga na atagete gocha gokora gento gete lakini tindagikirania sengenjo chibese chakarteki chanyoretwe. The best thing we can do by no enka Kamega county oparanya na akorete gasingia sana chinya gitari ne binte bingaria you feel nga gasine korera oende Makweni na Kitui Ngilu and Kifuta Kibwana mbacha geto bo cottage industries twalinkwe rose baruma de bakobosie paka mabere o mabeiga wango so de moisonde orosi rigento gakorosia obosie bagere mba maiti kolema lakini batubuire noroje inchebonde birengereria nembiri naki abaraya baito mugabana Simba by the way mbia mono na nkonya tena nje nkagachiru monto yo Nyamire enyomba akagacha paka kanyikora Nyamire talenge boya nasema asante sana gavana ekintu bare gukora na mugabana onenya libo bare kuri kichibese leta milioni 100 na inchende de milioni 100 ubo ule mombole bwa community bo kata cross Kisii na Nyamira bole bora bwalia banda batara ba grab bo era pio na bakatigale toboke babika gantu na akakorosia mabere ya arukwe Gusii milk amabere alia kurwe skimu mali baga bantu bali bakona gusumbuka n'iji pikipiki bamnya kipaka para ba chikoni gosengo chisotiki ande achikorosiwa aira na Gusii barosie gento kia mabere alia ira akonya bali rugora ali bechiombe abakuru bogetutu abakuru nyalibali bakuru wereva nabokonyora ande barosi picking points across the two counties umuntu kuira mabere ao abekuchikula airwalia arosigu yogurt people can get rich from there. Era kuna sinte nyaboka wataona emechandere nse ya Kenya no Gusii elina omwaki kura tarigo chunyorwa yare ko bango inyorware tanga binde ntubwati mechando buna bono emanya omugabana Simba na igora factory ya matoke akora okwanire igurwaria ose ya chakigwaria lakini ntebi omonto koru motijo ngakyawo giritoke osongo bagorene na abakora community ose correction points injibeki ine arrangerera konyo murimi oyibu na kwana what governor Simba can do no gutuma abantu baye ababeka abu motijo abeke facility getero collection point leta matoka ina ndusi abune governor abune county tunyaire on your behalf digo lyo wakanwa libagukuri ne pikipiki gosega ali paka ka uira se factory ekare ando irane ifaide ligo ja konyora yanywere ira se para so what governor can do and congratulations yonyo egente ya chakire tigari kichigari chikanta chenda cha sangilia matoka aya chi avocado ibinte bibyonsi byabalemi byire factory ibaga gutiga abalemi baimokie bokabechi we deliver se factory evento manyete chigari njiro chikwenda chiyo yeme ebintu byabalemi kurwe binyoroime cyarete factory itari ya avocado iyo mugafana igura chikanta njire krase amwe muti cyabo njiro mutijo njiro lani chigari ngwana chire chiyo yebintu cyareta abindaji ndire because yo kwana nguroro ndaji ndire cyarate abana egali rojene yandagira lituko ga Kevin ikiasi na makote kutumia ejigoi for example omugafa na ogorenge goro kongwaye entunya majali ndubwa testo ye echirari ndubwa testo ya matoke ni avocado kikwana ya pakyo bandi muna bana bari barwete kurwari nabo bakwenda babeko bintu byoyo ebonere nera minute na chizuko be ukirase ikiara production point yero nabo ko irali toke rero edio yuguno na nyanchuma pi karwara sto gali baramba medena bago sto biemano nara wateana inje ne Edward Mamanyi na gokresana na pakan cross studio biemano kuro Nyamira ngwandi Beauttah biaba korete meremo 2013-2017 ali bai gorete chipara mono kobwa abande gaki nenda batagete etangane oinere ne Edward wote abana era abanda bange nenda batagete etangane ebine birengere bya expressari niko ndani gotea Ogechi nero gokwandi Ogechi athano ari me yumuru bimwe na turi tiko kore biro bito bya chirake serikali nengo nyorure gutuma chibese korwa ase Ogechi county yero bokoro bwasareka ngeta kere gokoro rende batuma mapema bantu mbakora rojino ngapiteze ntraja skuru abari bakorera ebabwate stress abarimo banene
lakini taxi ya musangirwe muna bosonga alia kila lituko usinyamira alia keroka kila lituko mondongo na chwali kwa una pesa njiraje engane ngakira koru muchando yo chibese tu mapema tujakira Ogechi twenda sport ase Beauttah chibese kira chigo to mugoche county national government ko nyoru ko reta chibese county unabona kabesa njiyo county na kitu kulikira litwate bana ki ongendi national government yeko nyara yatuma chibesa mapema na chibesa kiranyare kane ko na libintu biranyare ke gukora because yonge besa njiyo kende ngeyo ke kogenda kire gente ke gotegera ngiye kogera kolenga naye ngiye kogero chibesa iranyo ku national government because bango sangero kile litu ndungu sangero tole bango yitu twatuma national government ngono kwe bangete na kikango yatumire chibesa kucha Beauttah ngakura kwane keringa ne liabere donda su abagabana bakorera kira lituko kwara bakorera mbabwate kanso yabo kiringa ne lira soro asenje no gusika devolution onye sike tonya rabuna ne a border was a problem ya jete Kenya onye accepting a devolution is there and a part of Kenya and it go to reverse can take so chibese chiria onye mwale korua gose 100% ku this county chibese chiakeire inkyo tatemera obatomere 70% above a half egere bana gusukiria dirimo gochukore kwote iyo na ndo nyalo nayo kwanyo de chibese chinde ujitome ekero bwate birengeri bi about the devolution ni county angatuli go staff ostoli kolina chi county chibese at times single sympathize ne governor those guys are under intense pressure yeah kurwa abantu bakorete chigachi county suppliers abakoligas balibe county ayo manyano takire move around and about coordinate amangana aye county you can't move ekara chibese chitakolitiki chitayo on serikali nero ne nchanja sana bono ose 2 weeks ago na iwete nga batomire samane ebajitomete tigati chiwiki bere to the end of a financial year procurement takes almost a month or so gocha gokoreka so again togete kira korone serikali kusiboka the national level nga devolution is here to stay and is part of asinga mbatakire babo ikyo moelio ngobo linje serikali meta okora asenje bunango kirigereria wastage yere na sana as national government ligeri president every day igakora point A paka point B igale ne mood ye campaign oko enda function isato you can imagine chindage irenga chigo chio chindage chiko finance chiko fueled ni public chikari chiri para chiko minyaka uchi function area governor yashika chi county yaimuki executive kire executive na wate gali na wate PA bonds bamnyaka uchi function area baru function area bamnyaka another 50 kilometers which could receive na the president yo national government area a county government abakoliga skuru Nairobi chindege chiri you look at that wastage alone chinaita utinjiro president yale wanja ogende function bweka ni deputy yaye otigana ne mangane ko nakubwati kuneji minister njiro ara tume minister yes njiro ago tume minister ngenjeria kana kogenda chinse chesko Fernand then every week we kagende a limit ebintu binde okora withera se mitandao you end up saving a lot of money Beauttah kwa pomo mseto ko rirawa karebiro bya chire kine aba center ba korega sia abo bya kana ba osira devolution boronge barabusira barabwe baralitu rangana omo senator egasia nene no wako mono nothing likiara mbabwati fort mbabwati kura mbabwati bese bago chikokorera kende bono egento karo kibagokora emenu bagwaka asibo asoka bago failure mbabona tho goti assembly bakwana ne CMC chiria babatebinga ntange budget yino abe part of that assembly at least once a month the law allows once 3 months baligererie e budget yeria boka bakonya nenga chibese nkiaruti ne rupchinga naiga inumwa chieteti ngaichire babwaterane gusukuma executive ye county to deliver ngomenta kwale ngabo ekirangorigerere aba senator egasimba bugati egasiabuno gukora oversight bakire chibese batumire kuri Nairobi tigabaje bamanyi chibese eji na kijiaja Kisii county ga chibese kire chiajire chibese chiajire bose milioni 100 ngai chiagenda na kie kingorora omusikonyonga agaste gukora Biasa tukorana aba msimbata kwa mentu ebese kyara mwensire nde ainkwali tikero nande mbata kwa mentu mese ne biana barire na tomento musa yes
Yes. My brother, tiango te mojo na bono no bono ndisikuiga. Nkoigo dress miole chiguru bumbe kiro. Utanione urumoranse go njange. You can imagine. Abale obisina kibago sumbuli wana. And you know, chiwe sabakolia maene 144,000. Yeah? Lakini the public out there emaitenga ni chiwe chikorteki. Chinyinge. Ne public area to gukora gento rero ga okonyo muchioyo mambi na ndekende ke baba tenga mutigara akoraki. Digel no ne chikanisa. Emechange kobe ko 10 within your ward. Iyonsi no takiro koreki otome igoro amatanga kware amatanga ri kwagenda uikoruchire wibere isato buno gosoka mbaro bawo koba ngakibona watutigo mugambi so you need money so the government Kevin ingana ria uri omwere kato kuru muruberi wala tadaina abono kwara se kwawera kwa begire muruberi go sibono kirite mba 2027 bono mapema tingo kwana siasa ya 2027 bono tie tubwate simu ismi go lombo yete chigas akore gasingia karasinyo ninde tayari komokonya za myemono Kevin Beauttah karudi ngana ria uri omwere asimambia boniga kerebere bitu bya ere kere ya bere kinsa isatu ya barabara nje nari ko boli mugaba no nenya ribo asa maskania manene rangiria baraiba Nyamira no ena aramu inonde baisaransie baibirengere bya unki utete gukorera abantu ba Nyamira baboli na barabu no embali mu abora ni chikura babo Timothy babo Nyambati babo Professor Marwanga na bande bakoi birengere ringa na Kinyamira okoraki eko barani nto teribuya abaraiba ituko na kuiganira nkiri ituko asechi media ikyo mwaelio inche na aboli chikura last time tingireti lakini tinje ituko emincha sawa na inchi aba minto babo gichora biritu atebete tokore itanindo usetinjo ntafanya amanya ngene chikanisa ichitu achagete korurogoro mongolisi paka maate bo mulito ntogenderete tugukura nimbwata abasani abaya ntuchake naende tomente egere tunagokorera abantu eburai tari rasima bo bishoma ko bakora kora alisoko nyara bwate na bali baro na baro basike bukia na ubachore mbechoreti nali county iteragenderera biyo sana modoraro mbolete kararo je post ira nena Omanga ibono ga euro zindiri Omanga naro libesti Omanga kire Omanga ne lidari ke Gusii timbo relationship ende onsi go GS Andrew Omanga babo nominio na yagro Millicent it's just a common Kisii name yes digo kata across mbia sana mwanju muri on this TV to akire mbia kana kwa ba manaindi to akwanda mangi goro yensi itu ya Kenya teribu ya lakini na baraiba te nimero wese ko beguya abantu bese ko na jaji sabari jibakwenda bado pesa tabatikana ni jiba situ mo asiji count kwango iga nabo emero beko gendera buya asi no jamsingi badana baraiba isi usikana nabo tugusuka gochibosio anena sorongo rwagusimye mono yo twarenge na former MCA Beauttah Omanga kurwa se ward eri ya bugichora na tane nande midokibira abe ochibusia bado na bakubori kero nande airanikia na maite standing orders yojira maite na maite merobire yo na twarenge na engineer Kevin Ogechi oyori kero kurwa ya seba central nera de antiamokea lakini ende kara remo itara akora mirimo buya baada ataingia teben mbia mono machumbo na wakire mbia mono etoko bana Saron Tita somro wensakia chosho utanera ko be producer yitu kurwa senza mirindi studio kwa kira mbia mono to benadi tukolia angia kero to kabwateri chiko andi tuko madraka deire no baada ana teko cho shereke buya lakini etario madraka dei to benadi tukolia angia ane Brighton Makoli Ndizi TV Obwansu Bwomogusii Orogendo rw'iki kilomita cy'intambe nigoro tagitokweroberia utarachaka bwiyariganiye kigima eliyo kogosoka oikiraniye eganka yao asumuru buryo bwesa barya yobonchoria nigo tokuryeria inakie kerengererio kegunchuka na kobemeremo iyekorete ngeria yakira lituko
Wono Frida Kirbo nigari asisabaria yogo kolentera abantu balia bachagete kurwense bakalemereria Esabari yoboncherere no murubiri koletwa asore negetaseni kia Ndizi TV kera litukolia alamisi ensa eyemone nusu ya marogoba astogotalera abonchereri a imenesiko yorogongoro Gusii twasanga na barabu esabari yabo ase oboyonchereria ngaibacha kerete mbitambukiro kiba imukiri asoko ene kibunangu kini bare oboncherere bwabo nabo igokwa igendereria ase kera lituko Umerana nere kira ritukolia alamisi enseye munenusu ya marokoba na boigo mwiroro rituko ya Jumatatu chinse isanu neibere cia mogaso asumurubiriyo wesabaria yoboncheria ime ya Ndizi TV Kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri eduka okogenda kujia bintu byonsi biriugo kolere merimo yao Osmo Traders Limited Nigo babuate chitali chokwaranse ase nyumba yao nabo igo beka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwaisiko babuate sanitary wares ubuna chising chiba kurichete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabuate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au biokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisii ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Gesa hardware Kisii nedukeko ni